Umah Pramuti. Bah, beli ngelah tugas itu. Nah, terserah beli, siapa nyaman. Bibi. Om Swastiastu. Maubang titiang Ratu Pramesti. Dados temenin kadi asapuniki rawuh titiang. Tidak perlu napi. Betul wonten titiang. Rasa lega telah ningali pautan Bibi. Ada yang di karang kemudian. Yang lanang ada madan swadana iki. Maubang titiang Ratu Pramesti. Mula sampun swadarman titiangé, pinaka pengayah iki ring alam kaputrian. Selamat ngaturang suksma kapining pautan Bibi. Mapan Bibi suba ngayahin gelah, uli gelah cerik, ngantos jani gelah suba madibajang Bibi. Duh Agung Istri, sampun bilang di kemana mau sapa? Né mangkin, Ratu Duh Agung Istri, jagi lumrah kija nika. Yén ten iwang, Ratu Duh Agung Istri, pasti bisa sampun majalan. pamargin bibiné. Kénkén, misadia cening lakar ngisinin manah ajiné, pang prasida cening ngamargiang ané madan drastastra. Nawegang titiang, Aji. Titiang durung prasida ngiringang. Napi mawinan asapunika? Ngiring tiang sampun marabian. Bénjangan sira jagi ngiringang Aji ring puri. Mapan ibu sampun ten wénten pada Aji. Diah Kusuma Déwi putran Aji. Yén selehin ring sastran, wénten sastrané maosang, darmaning rama rena ring putra. Tuah swadarma Aji. Utang Aji kapining cening, wit cening sangkaning tenganing garbha. Dados cening ngamargiang ané madan pawiwahan, oh, kapanutan Ajiné. Kéto masih, buat ibun cening. Sing bin nyandang lakar raosang. Mapan iraga maurip ring jagat. Suba mabetot tur nyawana ané madan kéto. Ibi dong nawang apa to trikona? Ini trikona. Utpeti, stiti, lan pralina. Iraga dadi jadma di jagaté. Uli iraga lekad, iraga maurip idup iraga di jagat. Pamuputné lakar mati. Duh, ané madan trikona. Diah Kusuma Déwi putrin Aji. Mangkénkén, buin cepuk, Aji lakar matakon kapining cening. Prasida cening lakar ngisinin manah Ajiné, pang prasida digelis, cening ngamargiang ané madan drastastra. Inggih, Aji. Titiang prasida, inggih. Sakémaon, titiang durung madué tetanggon, Aji. Bibi, dadi masiak galang manah gelah. Nyingehang raosné cening buka kéto. Bibi, nang ja jani Bibi. Cingakin putrin gelah. Yén amuné dah kuat kecekekan putrin gelah. Adi rasa, madérék para trunané lakar ngantosan. Ning, mapan cening kondén ngelah ané madan tetanggon. Napiang cening mangkin? Nawegang titiang, Aji. Titiang nunas galah ring titiang jagi nglancarang tetamban, Aji. Ning, yén saja begitu raos cening. Nah, melahang yén cening majalan, Aji lakar setata ngantosan di puri. Bibi, setata iringang putrin gelah ini. Aji, ya, maksudnya. Ini. Man. Disuruh paham, si Paman. Hah? Wénten lagu, wénten batu, Dengan? Merarian, merarian. Hah? Merarian, yang macam manus, itu rokok. Merarian pun merarian. Tiang sareng Paman Bacor, lagi pacan manus. Ya kan, tuh, buat apa? Bang, ayo, ayo, lagi, lagi. Nggih. Paman. Nggih, Kang Bandus, ayo. Iya, Paman Bandus. Bandung, ayo, Kang Tepek, Kang Tepek. Kamu Tadi tiang sareng Bacol mandus. Ayo. Di Telaga itu, Telaga. Telaga. Nah, yén kéto tetujon pamané ada. Tahu nggak? Yang mana ini yang pertama? Lah, pelanggan. Lah, makasih. Ayo, bener. Ini dados yang kayak asreokan deh. Hah? Asreokan. Asreokan, ah, celepon. Yuk, mari ngoyong terus. Cebur. Ayo. Man. Terus. Terus. Iya. I déwék tusing milu kayang ajak Paman Cangkis. Itu masih Paman Bacol. Né mirib gelah lakar ngubatin sepet adan déwék. Mapan i déwék sing juara. Ngelah sungkan cara jalan. Paling gelah déwék lakar bingung. Ya, kan déwék harus ada lamun déwék melihat-lihat. Tante garang dinoang, Bibi. Adi asané suarang suling, Bibi. Yakti pisan, sira ja sané nyuling ring tengah alasé. Bibi, kelangan pisan, kelangan. anak istri. Adi ambil suling tiangé. Saurip dumun pitakén tiangé, Jero. Wau tiang melihat suling tiangé. Waliang suling tiangé. Tiang ngelah suling ento, Jero. Waliang suling tiangé. Tiang ngelah suling ento. Oh, tiang ngelah suling ento, tiang suling tiangé. Wadah, wih, pelestarian kebudayaan. Mereka berduaan. Selama babi kecap masih ada, mereka tetap bahagia. Ambil semuanya, ambil itu. Ah, pelestarian kebudayaan. Mereka berduaan lagi, ah. Ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil. Jadi, coba. Weh, kenapa kau? Ayo, ambil, bagus, bagus, ayo. Bapak, Bapak, Bapak. Bagus, bilang, Bapak. Tapi, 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 niki matur. Suling gelah jemaka. Palinga, palinga, jemaka anaké loné. Jemaka anaké loné. Ayo, terima kasih, Mas. Terima kasih. Terima kasih. Mang, suling gelah jemaka. Jemaka. Hei, Nyai Ajak Darul. Nyai jero istri ajak jero lebuh. Iya, kalau jero lebuh, ah. Kuning-kuning. Jero lebuh, Mang. Angkat cucu. Dong muda ngéngkén nyemak suling gustén tiangé ngéngkén. Maling dek laporan polisi ya, Dina. Waduh. Kan saut-saut dina pada jalan keluarga. Selama babi kecap masih ada, tetap bongol seperti biasa. Ada. Orang, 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 orang. Sapuniki, kok kamuan ke jero anak istri metakén lakar sing saut dina. Mapan puniki, gustén titiang puniki sungkan. Sungkan nénten mireng ayah ngolbo. Apa, apa, apa? Bongol, apa? Sing cocok aja ya, Pak Bos, ya, bongol, bongol, sing curang, loh. Bibi, sing dadi bibi ngomong begitu. Nawegang titiang paman. Titiang nunas sampura, titiang. Méjahin titiang pitakén. Sapasira kasujatian jero paman? Buina, jeroné saking napi? Nggih. Gustén titiang puniki saking panegara Tiduana. Wastan gustén titiang wantah Radén Putra, putran Sang Angorat saking jagat Tiduana. Mangkin titiang rauh iriki ngulak-ulak sareng tiga puniki jagi pacang ngrereh tamba. Minab jero anak istri uning sapasira sané prasida nambanin gustén titiang. Uning, uning tiga wénten nambanin. Nawegang titiang paman. Sadurungnyané, titiang puniki wantah Diah Kusuma Dewi. Titiang saking jagat Kencana Sari. Yéning dados, titiang malih nambanin Gusti Paman. Wéh, wéh. Ayo, Angki, adi lamun biasa-biasa kéné nanging nambanin. Wéh, wéh, sing percaya, nang. Saya bukan bertawang. Berasa, Jan. Kurang balian, balian simpon. Balian, kali balian, baliané milu bongol. Awaké oké ngayang balian, awaké bongol. Sampai udah dipastikan kedatangan. Rumah sakit, sikat. Sikat, batu sikat. Pacang prasida nambanin Paduka Cokor Déwa. Hah? Nambanin. Pacang prasida nambanin Paduka Cokor Déwa, nambanin obat tiga kali satu. Nambanin, nambanin. Seger, seger. Obat, tinggalin kebelan bicara dong. Obat tiga kali satu. Tiga, tiga kali satu, tiga. Jangan obat, obat. Obat ada tiga kali satu, matematika lah. Saya maksudnya, apa nih, mangga seger ini. Iya, tapi anak istri apa nih? Namanya anak istri puniki, Plis. Anak istri puniki jadi pacang nambahin Paduka Cokor Déwa. Plis, kamu kéné-kéné, Bé. Kéngkén. Serapah cinain. Coba. Coba, coba saja. Ayo, minggir, minggir. Minggir, minggir, patut, patut. Nggih, terus. Jero, jero anak istri. Yén jeroné malepis. Jagi nambanin padéwékan tiang. Mapan tiang sampun sayang lan masuk salah. Tapi ring padéwékan jero. Lurus. Niki, niki. Niki. Nyanan orang gelah suba seger. Oh, bukan. Oh, orang kami, kami suka dengan gelah. Sungkan gelah dulu. Iya, iya, iya. Iya, iya. Itu, Paman. Laksanakan. Dirikan lah. Ya, terus, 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 mari. Sakti. Hei, Nyai Jero Ratu. Pemuda bani melong-melong orang di senabané. Mangkin, Gusti Jaya Kali Sungkan, malih ke merebut kuméné. Oke, dia kan maksud cainé. Adi pura-pura. Bah, maksud cainé kéngkén. Awak cainé beli aja aku lagi. Padahal enak pura-pura bagus, padahal dong bodoh. Bodoh. Bah. Jadi kéné ya, tanggung jawab bang nih. Tanggung jawab, apa sih tanggung jawab? Laporan polisi nih. Apa tuh laporan polisi? Bah, anak negara kok kenapa polisi? Oh, iya, kalau nah, polisi laporan. Oh, coba bodoh. Apa kita yang hubungannya bertangkap oleh Ayam buat. Ya, saya di Ayo, tak kita aku suka. Ini jijik aku. Iya. Nah, ganti yang paman. Titiang nunas sampura ketimbang titiangé. Titiang wantah nampanin Gusti Pamané. Mangda Gusti Pamané. Gelis kena Paman. Apa? Nunas sampura. Eh, boleh minta maaf, tapi kasus jalan terus. Satu kesalahan, seribu kejujuran aku ragukan. Aku nih, nanti adi, nanti namanya kan sesuatu. Nawakan jero anak istri. Melah Palungguh Cokor Déwa pacang nampanin Gusti Hyang dina wénten api. Nampanin, masih nampanin. Nawakan titiang Paman. Tetujoné titiang nampanin Gusti Paman. Kapertama, titiang wantah ngaturang ayah, mangda Gusti Pamané gelis kena. Kaping kalih, titiang tresna kami. Tresna. Tresna. Demen. Demen jero anak istri Gusti titiangé kénten. Yakti, Paman. Malih apisan titiang matur, seneng sareng Gusti titiangé. Yakti, Paman. Oh, seneng. Ada awak sing demen itu. Jero anak istri. Tiang taler tresna kapining pedayakan. Selama babi kecap masih ada. Bener basang. Nah, nah, nah. Siap, kena belum-belum Paman, Pak, ada naik. Ini sebenarnya Ratu Déwa Agung sudah no wat-wat, tidak apa-apa. Emang kayak masih jatuh. Ya, udah ada juga aneh-aneh. Berarti jangan bisa lah setengah cucuk, ya. Lapan. Tetujoné padéwékan tiang. Sané kapertama. Tiang wantah. Maaf. Jero sampun nampa. Nah, kéngkén sujatiné né? Mapan iban cai suud usak nasib kesenangan waktu. Mirip-mirip cai suud sing masaut pun tekén padéwékan waktu. Jani tanah iban cai. Asli cai. Tanah iban cai. Wih, sajan bocor jadi-jadian. Ada dadi bocor, ada dadi manusia. Adi. Adi. Adi sing kresep beli. Ketuaran anak itu. Kéngkén adi kesucian. Inggih, ya, Paman Bacor. Paman Cakris. Ya, kadi asapunika, Ratu Agung. Aden Palungguh Cokor I Déwa puniki wantah tiyang saking panegaran Déwa. Kocap dumun ring kebiaparan irika ring panegaran Déwa. Aden Palungguh Cokor I Déwa puniki kapisuna olih medang dané sareng Patih Jalin Kuda. Katundung irika ring tengahing alas. Nawegang titiang Ratu Agung Istri. Minab Palungguh Ratu nénten uning sané ngiring titiang puniki wantah putran Palungguh Cokor I Déwa. Duk dumi ilu ragané sungkan mapan kageblebang irika ring toyan amuré olih Patih Jalin Kuda. Mangkin puniki putran Palungguh Cokor Déwa sampun seger puniki. Lan sané lawaning wantah Déwa Agung Istri saking panegaran. Wah, titiang malaksana. Adi, mapané suba panumayu. Diah Kusuma Déwi. Sing ada